¡Es extremo! Off-road. Segunda temporada. Aquí estamos, Nax Powers en el ojo de la tormenta. ¡Esto es extremo! ¡Extremo! Se asustó. Aquí estamos, Nax Powers, en exclusiva en el Fortín de Santa Rosa. Se viene la tormenta más grande pronosticada por todos los meteorólogos del mundo. Se viene ahora mismo y Nax Powers se va a meter en el medio del bosque, en el ojo de la tormenta. Eso es extremo. Aquí estamos en la reserva ecológica del Fortín, internándonos en el medio del bosque. Esto que estamos pasando acá se le llama pasillo fluvial, porque acá esto fue creado hace 150 millones de años por las intensas lluvias que bajaban hasta la playa. Esto es el claro. Acá, esto es un espacio abierto donde todos los árboles se abrieron paso para dejar pasar a la lluvia, que estamos acercándonos a la playa. Ahí, en el mar mismo, en el agua, la lluvia que cae de los cielos se funde armónicamente con el océano y forman una entidad nueva, cósmica, universal. ¡Eso es extremo! ¡Qué tarado! ¿Cómo la... Llegamos a la playa, Nax Powers, en exclusiva, en la playa del Fortín. ¡Eso es extremo! ¡Libertad! Me cansé. Hábilmente, el equipo de Nax Powers encontró refugio. ¡Vamos a vivir! Vamos a morir todos. ¿Qué sucede? Estamos en el ojo de la tormenta y no es mentira. Aquí nos resguardamos de la tormenta por un segundo. Esto es un huracán, señores y señores. Es un huracán. Una tormenta en persona. Y Nax Powers, asustado, pero está aquí, al firme. Una entrevista exclusiva para ustedes. Logramos salir del ojo de la tormenta, señoras y señores. Nax Powers y su equipo extremo, solamente nosotros lo hacemos.
Vamos a pedir a nuestro camarógrafo Estrella que nos diga qué le pareció la experiencia de NAC Power de hoy. Brígido, weón, muy brígida la lluvia culiada, el viento, el mar. Ahí va. Qué mala cagada. Parecía todo mojado, weón, y mira, no traje ropa.